Hai teman-teman, siapa sih di sini yang nggak tahu buko pandan? Pastinya tahu ya. Minuman yang rasanya sangat enak dan creamy. Sekarang yuk kita bikin. 700 ml air ini sudah kita panaskan, sudah mendidih. Lalu kita masukkan satu bungkus agar-agar hijau. Lalu aduk cepat supaya tidak menggumpal. kalau sudah mendidih seperti ini kita matikan api kita biarkan uapnya hilang lalu kita tuangkan ke dalam wadah dan tunggu sampai mengeras lalu ini ada 650 ml air yang sudah mendidih juga lalu kita tambahkan jelly rasa kelapa muda ini diaduk cepat juga supaya tidak menggumpal kalau sudah mendidih seperti ini, kita matikan api, lalu kita biarkan uapnya hilang, lalu masukkan ke dalam wadah dan tunggu sampai mengeras. Sekarang kita masak sagu mutiaranya. Ini airnya sudah mendidih, ya teman-teman, baru dimasukin sagunya, kemudian masukin daun pandan, lalu pewarna pandan secukupnya ini kita masak lebih kurang 10 menit di api sedang lalu ini kita buka lalu kita aduk-aduk kemudian matikan api dan diamkan lebih kurang 15 menit setelah 15 menit ini kita aduk dulu lalu masak kembali lebih kurang 15 menit ini saya tambahkan air lagi setelah 15 menit, matikan api dan diamkan kembali sekitar 45 menit. Nah, ini sudah jadi ya sagu mutiaranya. Nah, ini hasilnya juga cantik ya, teman-teman. Ini agar-agarnya sudah mengeras. Ini mau kita potong, ya, teman-teman. Potong-potongnya sesuai selera teman-teman aja, ya. Lalu, ini jeli kelapa mudanya. Ini kita serut, ya, teman-teman. Seperti ini hasilnya ya. Kita pakai serut yang seperti ini. Sekarang kita racik teman-teman. Masukkan agar-agarnya, jelly kelapa muda, sagu mutiara, nata de coco secukupnya. satu butir air kelapa muda beserta isi kental manis sesuai selera teman-teman saja dua kaleng susu evaporasi pewarna pandan secukupnya lalu aduk-aduk hingga tercampur rata jangan lupa dikoreksi rasa ya teman-teman oh iya tadi lupa setengah sendok teh garam jangan lupa ya teman-teman nah ini sudah jadi ya teman-teman dan sudah siap dihidangkan Ah, teman-teman, jangan lupa ini ditaburi keju ya supaya lebih enak. Gimana, teman-teman? Mudah sangat bukan? Ini diminum dalam keadaan dingin, jauh lebih enak ya. Jangan lupa dicoba, selamat mencoba.